Asociación SER chayachimun willakuykunata. Warmimanta warmiman. Kunan yacharisun incidencia política nisqanmanta. Rimaykullayki. Mama Adelatan maskachkani. Federación de Mujeres Indígenas nisqanpa umalliqnin. Allinllachu. Ñuqam kani Adela. Pim kachkanki? Carmelam kani. Millpu comunidadpa umalliqnin. Llakisqam hamuchkani. Comunidadniykupim mineralkuna kachkan. Chaytam runakuna munapayachkan hurquyta munaspanku. Chayqa manam allinchu kanman. Chaypi huchanchikkuna, yakunchikpa ñawinkunapas qachachasqa kaspam chakirunman. Chaymi munachkani imatapas ruwaytapas kay sasachakuymanta lluqsinapaq. Alli allinmi huk warmi comunidad Millpupi kunan umalliq kaptinqa. Arí, chay sasachakuykunamantam kuti kutiyta rimapayachkaniku gobierno regional nisqanta. Área de conservación regional llapa comunidadniykichik kananpaq. Chaynapi waqaychasun yaku tuqyaq urqunchikkunata. Mamay Adela, pampachaykuway. Imataq proceso de incidencia nisqan? Mama Carmela, incidenciaqa imaynam ñuqanchik huñunakuspa comunidadkunapiwan autoridadninchikkunata mañakunchik leykunawan chaymanta programakunawan kutichiwananchikpaq. Hinaspa sasachakuy nanawasqanchik allichananpaq. Yuyaymanachisun sasachakuyninchikpi chaynallataq imaynatam allichanmanku, chaytam rurachkarqaniku. Allinmá mama Adela. Huk punchawmi comunidadniykupi huñunakurqaniku Consejo Regional nisqanwan. Chaypim parlarirqaniku kay sasachakuykunamanta. Chaynaqa ñuqapas incidencia nisqantachu ruwachkani? Allinmi Carmelita. Ichaqa incidencia nisqanqa manam umalliqkunawan huñunakuyllachu. Achka ruwaykunam. Qhawariy comunidadniykipi hinaspa yaku tuqyaq urqukunamanta. Puntata qhawariranchik sasachakuykuna chay concesiones mineras nisqanwan kasqanta. Chaymanta imaynatam cambio climático nanachiwachkanchik. Chaymanta qhawarirqaniku zona de conservación nisqanman churay allin kasqanta. Chaytam gobierno regionalman haywaykurqaniku qillqasqata. Yuyarichkanim chay huñunakuykuna comunidadkunawan chaymanta organizacionkunawan ruwasqanchikta. Chaypichu karqanki? Allinmi yuyarispaykiqa. Imayna mañakuyta aypachiranchikña. Qatiqninmanqa huñunakurqaniku consejeros funcionarios nisqanwan, kikin gobernadorwanpas. Sasachakuykunata chaynataq mañakuyta riqsichinaykupaq. Imaynam zona de conservación nisqan hina llaqtakunata riqsichinankupaq. Chay hatun llaqtakunapi warmikunapa organizacionnin puririykuna ruwasqanku huk organizacionkunapiwan ñan minkanakuy chayaramunkuña. Chaypas incidencia nisqanchu? Arí, mama Carmela, chaypas incidencia nisqanmi. Imaynam mana funcionariokuna uyariwanchikchu, hinaptin gobernador qhawariwananchikta munaspa puririykunata ruwasun. Achachaw, puririyta? Chayqa manachu aswan sasachakuy maskay kanman? Mana, mama Carmela, sumaqllawan puririymi kanqa. Manam huk ruraykunataqa ruwasunchu. Ichaqa mañakusaqkum expediente nisqanta zona de conservación kananpaq. Ay, punchaw yachkaniñam. Wayra wasipim rimarimusaq kay puririymanta. Riraysiwankimanchu? Kay wayra wasipi rimarimusqaykipas incidencia nisqanwanchu hawarisqa kachkan? Arí, mama Carmelita. Kay rimayninchikwanmi achka runaman chayachwan. Sasachakuyninchikkuna riqsinankupaq hinaspa mañakuyninchikkuna yanapananpaq. Chaynapi gobernador kutichiwachwan mañakusqanchikta. Ñam umayman churachkaniña kay incidencia nisqanmanta. Achka ruwaykunam sumaqman hinasqa kasqa. Warmikuna qarikuna huñunakuspa ruwasqan. Autoridadninchikkuna imapas mañakusqanchikta chaskiwananchikpaq. chaynapi sasachakuyninchikta allinyachinanpaq. Warmikuna, allpanchikman, pachamamanchikman derechuyuq. Kay willakuymi Asociación Servicios Educativos Rurales SER nisqa, PAN para el Mundo nisqanpa yanapayninwan.